Pengen ngemil, yang tadinya malas juga jadi semangat. Assalamualaikum. Video pertama yang kuisi suara aku pun macam bunyi kumbang terjepit. Hari ini aku mau bikin pengat ubi. Cara membuatnya mudah saja, bahannya juga sederhana. Cuma pakai 3 bahan, yaitu ubi, santan, dan gula merah. Sibuk aku mau potong ubi, sibuk juga si bulusnya mengacau. Kali ini ubinya aku olah jadi 2 macam. Sebagian aku masak jadi pengat ubi, dan sisanya aku rebus buat stok cemilan ubi goreng. Soalnya ubi ini gak tahan lama, biasanya setiap 3 hari sudah mulai muncul bercak-bercak biruan. Jadi lebih baik langsung diolah atau direbus dulu. Ini penampakan hasil dari pengat ubi.